Ajutised muudatused haigete teenindamises on ka Põhja-Eesti Regionaalhaigla töös. Arstid võtavad patsientidega ühendust, et selgitada välja, kas haige vajab kiiret abi või operatsiooni või annab seda edasi lükata. Need patsientid, kes vajavad kiirabi, need, kes patsientid vajavad EMO ja kõrgema etapi ravi, olgu infarktid, insuldid ja kõik sellised, need me loomulikult võtame vastu ja neid me peame ravima. Regionaalhaiglas on kaks kiirabibrigaadi, kes teevad Põhja- ja Lääne-Eestis kohale sõites koronaviiruse teste. Ja siis meil on EMO põhine, ehk kui tuleb patsient, kes vajab EMO ja kui tal on vastavad sümptomid, siis võetakse ka see COVID-19 proov. Regionaalhaigla on mitmeid nädalaid teinud kriisiolukorraks ettevalmistusi, aidates kiirabi kaudu teisi haiglaid. Juhul, kui peaks meile tulema siis COVID-19 patsient, aga ta ei vaja intensiivravi, siis me suuname ta Lääne-Tallinna keskhaiglasse, kes siis otsustab, kas jätab sisse või patsient läheb kodusele ravile. Kui kriisiolukord koronaviiruse tõttu peaks veelgi enam tõsinema, on PERH valmis ka uuteks väljakutseteks. Meie vastutame siis COVID-19 patsiente puhul intensiivravi eest. Kõrgem etapi intensiivravi kohtasid on meil siis 52 ja hetkel me oleme planeerinud esimeses faasis COVID-19 patsientile 14 kohta. Ka perearstikeskused paluvad patsientidel mõistvat suhtumist. Vastuvõtule kutsutakse vaid need, kelle puhul kahtlustatakse meditsiinilist sekkumist vajavat seisundit. Töövõimetus ja hooldusleht saavad inimesed taotleda digitaalselt läbi patsiendiportaali www.digilugu.ee. Perearstikeskusesse palutakse pöörduda telefoni ja e-posti teel ning ainult tervisemuredega. Perearstikeskusesse tohib kohale minna ainult eelneval kokkuleppel ja õigeks ajaks.